Мен эбем Кугданова Марьяна Афанасьевна мейик татакан нехлегин Сахаровко частагар күн сирин көрбүтэ. Төрөппүттэрэ эрдэ өлөннөр эжиинэн Мариялын тулайы калбыттара. Бу кемге уоттаах ага дойду серите сагаламмыда. Хорсун бойуттар кыргыһыга сылжар кемнергер олохтоохтор ыраах тылга олорон тугу барытын фуруонга диэн ыҥырыыннан үлэлээбиттэрэ. Ол күүрэннээх үлэҕэ оҕолор эмиэ кыттыбыттара. Күнүстери түүннери күүстээх үлэ сагаламмыда. Аз сүйел таңас сап кыргымчык кемнери үмүттэрэ. Оҕолор оскуолаттан быыс буллалларэрэ колхоз араас үлэтигэр илии атах болаллара. Эбэм оҕус сиэтэн, от оттоһон, бурдук быһан, сиэмэ хомуйан сүөһү көрөн үлэлэспитэ. Ортон аахара сэтте класстаах оскуолатын битерэн баран, тыһынча доҕо сүүстүрдонаҕа сыллаахха Жокускайдагы фельдшерская-акушерская сколага үөрэнэ киирбитэ. Тыһынча доҕо сүүс бионикки сыллаахха үөрэҕин битерэн, бэтинчэ балыһытыгар кэлэн үлэтин саҕалыыр. Онтон тыһынча доҕо сүүс биохунбиэс сыллаахха күүбүргэҥҥэ үлэлиикэлэр. Сүүрбэ километр ыраах сытар учаастактары кэрие сылдьан дьону сэргэни эмтир. Эбэм элбэх дьон эмтээн атаҕар турарбута. Күүбүргэҥҥэ үлэлии сылдьан эһэбин Федоров Иван Николаевыһы көрсөн ыал буолаллар. Биэс оҕону төрөтөн, иитэн үөрэтэн, олох киэҥ аартыгар таһаарбыттара. Эбэм дорогой харыстабылгар отут сыл суобастаахты күлэлээн бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Кини 13 сиэн, 14 хос сиэн тапталлаах эбэтэ. Эбэм кыйы туһугар сыратын сылбатын биэрэн үлэлэспит туотунан киниэха тыыл бэтэрээнин үрдүк атын иҥэрбиттэрэ уонна кыйы үбүлөйдээх сылларын мэтээллэрэ махтал суруктара буолаллар. Эбэм 2-10 сыллаакка ыарахан ырыттан олохтон туораабыта. Кини сырдык мөссүөн эмэлдьи тыыннаах, олорбут дьоһун олоҕо биһиэхэ холобур буолуо. Сиэнэ Кирилл Федоров.